estar contenta que se va a casar. Mami, es que Andrés no es el hombre de mis sueños. Yo quiero que las cosas fluyan, que se den, no que me obliguen. Chismosa, chismosa, por no decir otra cosa. Chismosa, chismosa, por no decir... Ay, ¿se van a casar y no habían invitado? ¿Y qué sacamos con invitarla o no? Si siempre llega donde nadie la ha llamado. Ah, o sea que yo sí estoy invitada. Ay, muchachos, alisten que lo invitaron al matrimonio de la frente panela esa. ¡Qué buena, qué buena! ¡Qué buena está la fiesta! ¡Ay, suegro! ¡Por fin pude amarrar a su hija! Yo sí le dije, mijo, a Dani toca andarle duro. Papi, ¿será que ganar lechona? Espero que sí, porque mi mujer por estar de chismosa no ha hecho nada de comida. ¡Suegro! ¡No me la apriete tanto! Ahí donde busqué me haga Sofía, mi hija. Tranquilo, suegro, que a su hija siempre la voy a respetar y nunca le hará falta el chorizo. ¡Suélteme, que yo no me quiero casar! ¡No, Dani! ¡Cásese con él! ¡No ve que tiene harta plata, le hace falta! ¡No! ¡Sí! ¡Y se tiene que casar! ¡Vamos a ver! Cuando todo mi mundo se agaba en lo hondo, llegaste tú, justo antes de que yo tocara. Bueno, mis queridos pelagatos, damos inicio a esta terrible celebración. Discúlpeme, a esta hermosa celebración. Prometer nunca te olvidaré. ¡Sonría! ¡Ay, tan lindos! Yo nunca me pude casar porque solo me ponían cachos. Tan bello que es el amor. ¿Y usted a qué hora le puso el diente? Mi abuela me la prestó para esta ocasión. Chacho, ¿acepta como esposa a la chacha? Sí, acepto. Un pacto de palabras. Yo te amo. Chacha, ¿acepta como esposo al chacho? Padre, yo no me quiero casar. Mijita, hágalo por la plata. Y calladita, que no se dé cuenta ese tonto. Y la muerte nos separa. Acepto. ¡Bravo! Calladitos, par de pelagatos. Y si hay alguien aquí en este recinto que impide esta boda, que hable ahora o que calle para siempre. ¡Ay! ¡Ay! ¡Ay, si no era más! ¡Sigue ahora! Bueno, dejen la recochita. ¿Hay alguien que se oponga a esta boda? ¿Sí o no? Un momento, padre, no permita esto, es absurdo. ¡Yo me opongo! Ponga pausa a esta hora, ya les... ¡Ja! Se perdió esta platica, Dios mío. Eres bien bonita, pero mentirosa. Mamita, lléveselo, se lo regalo, se lo ayudo hasta empacar. Ay, gracias, Dios mío.